Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сара исколлегацәа ишәзеиҭаҳҳәоит Аԥсны имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аекономикатә реформа ахырхарҭа хадақәа ралкааразы аусутә гәыԥ раԥхьатәи аилатәара мҩаԥигеит. Ҟалашьа амам рҳәеит, Қырҭтәыла аполитикатә ҭагылазаашьа уадаҩуп. Аоппозициа ақәшаҳаҭым аиҿкаарақәа информациатә хархәагак русзуҩцәа рзы апарламент иаднакылаз азакәан. Ииубилеи азгәеиҭоит Жәлар рырҿиаратә ареспубликатә центр аиҳабы Нури Кәарҷиа, 70 шықәса ихыҵра акультура аминистрраҿы идырныҳәалеит. Брементәи амузыкантцәа аԥсышәала, Аԥсуа театр асцена маҷ аҿы астудиа «Нарҭ» ахәаԥшцәа ирыдыргалоит амиузикл. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аекономикатә реформа ахырхарҭа хадақәа ралкааразы аусутә гәыԥ раԥхьатәи аилатәара мҩаԥигеит. Ишәгәалаҳаршәоит, ари аусутә гәыԥ ахада иҿы ишаԥҵоу. Аусутә гәыԥ еиднакылоит анаукатә еилазаара ахаҭарнакцәа, аусҭгылаҩцәа, аекономикеи абанктә системеи русхк аҿы аекспертцәа, аҳәынҭқарратә напхгараҭаратә еиҿкаарақәа реиҳабацәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Аԥсны иҟоу апартиақәа, ахеилакқәа, аполитика иадҳәало ргәаанагара сара усызҵаауазар ихадоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Избан акәзар, ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп ихьанҭоу апроблемақәа, урҭ рыӡбараҿы ҳахшыҩ еилаҵаны ҳазнеир, алҵшәа иаҳа еиӷьхоит. Ҳҳәынҭқарра аҟны иааит аамҭа ареформақәа рымҩаԥгара. Уи иадҳәаламзароуп апопулизм, уи иадҳәалазароуп апрофессионализм, адырра ҳнапы иаку, аекономика аганахьала ареформа, аполитика аганахьала ареформақәа, асоциалтә аганахьала иҟоу ареформақәагьы. Ибзианы ижәдыруеит, ҳара зегьы уи аганахьала иаҳҳәо акоуп, ахықәкы, аҭагылазаашьа еиӷьхартә, ҳмилаҭ беиахартә, аҳәынҭқар мч иарбанзаалакгьы анагӡара мчоума, азакәантә мчоума, ахәҭаҷқәа иҟоу аӡбарақәа рымчоума, ӷәӷәаны ауаа рымаҵ руларц, убриоуп ҳара иаҳҭаху, убриоуп шәаргьы ишәҭаху. Ҳаизхәыцыр сҭахуп аус ҳурц. Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан абри амҩаԥыжәгоз аизара аҟны сахәаԥшуан, избеит, са сгәаанагароуп исҳәо, аха сгәаанагара ирацәаҩны исыдгыло ыҟоуп ҳаинститут аҭҵаара адырра ҳамоу аҟны. Аԥхьа иргыланы ҳаԥхьа иҵегь иҟами, нас, абри аинвестициақәа иаларгало роума? Аҳәынҭқарра ахада ахала ишалымшо аабоит, анаплакқәа ртәы Аԥсны аус зуа, уигьы ирацәаҩны ирылшаӡом рхала. Убри азыҳәан аҳәынҭқарреи анаплакқәа ирҿуи еидгыланы аус еицыруа ҳәа. Уи урысшәала иҭоугар, государственно-частное партнёрство ҳәа убри ахьӡуп, убри аҳәынҭқаррақәа атәым тәылақәагьы ирыхәо иҟоуп, аха ҳа ҳҟны Аԥсны зегь раԥхьа иргыланы иудукылаша усуп, избанда, аҳәынҭқарра ахала зегь ҟанаҵо ҳҳәо иауӡом. Аӡәы ихала далагаргьы уи ихатәуп, уигь мап аӡәгьы ацәигӡом. Аха еидгыланы иаҳаракгьы абри асоциалтә программақәа рганахьала иаҳарак ирацәаны аԥарақәа ахьаҭаху аныхра ҳҳәап, уажәы ашьақәыргыларақәа имаҷыми ҳаԥхьаҟа ишьҭақәо, еидгыланы аҳәынҭқарааи анаплак иаҿугьы ажәларгьы иналархәны, ажәлар галаны анаҳҳәо, иаҳаракгьы ҳара ҳаздгыло усуп, ажәлар ирылшо ахәыҷала, аӡәы ипенсиа имоуп, аӡәы ауалафахәы имоуп, убырҭгьы иаларҵ еиԥш, абас акциа ахьӡҵаны, акциақәа ҭыжьны, иаҳҳәап, уажәы аиҭашьақәыргылара аусқәа рҟны иахьыҟоу убас, Урыстәыла народное предприятие ҳәа ахьӡырҵақәо идәықәло иалагоит, ижәбоит, убригь ҟамлар ҟалаӡом, убрагь иалацәажәоит убри. Ҳа ҳҟынгьы ажәлар еицырзеиԥшу абас еиԥш иҟақәоу наплакқәак раионқәа рахь, Очамчыра араион, Тҟәарчал, убри иалшартә избоит. Аекономикатә реформа ахырхарҭа хадақәа ралкааразы аусутә гәыԥ аилатәараҿынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит март мза 10 рзы. Аҳәаанырцәынтә аԥара ззыршәо аиҿкаарақәеи амассатә информациатә хархәагақәа русзуҩцәеи рзы азакәан актәи аԥхьараҿы иаднакылеит Қырҭтәыла апарламент. Ари акыр ахынҭаҩынҭарақәа ахылҿиааит. Хәыцәкарымза 8 ауха апарламент аҿаԥхьа зықьҩыла еизаз аоппозициа ахаҭарнакцәа амитинг мҩаԥыргеит ари азакәан иаҿагыланы. Урҭ азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа ахаҳә мҿыхә иадырго иалагеит, мчылагьы ахыбра иҩналарц иақәыркит. Аҭагылазаашьа зыруадаҩыз ҳәа иԥхьаӡаны, 137-ҩык рҿынӡа аоппозициа активистцәа аанкылан. Аҭагылазаашьа ахҳәаа азыҟаиҵеит Аԥсны адәныҟа политикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынба. Уважаемые соотечественники, Министерство иностранных дел Республики Абхазия осуществляет мониторинг ситуации в Грузии. Считаем это очередной попыткой силового свержения власти на постсоветском пространстве. Так называемые мирные протестующие используют активно акции прямого действия, используют коктейли Молотова, перекрытие улиц и другие формы агрессивного поведения. Это однозначно указывает на то, что они хорошо проинструктированы Государственным департаментом США, соответствующими подразделениями американского посольства в Тбилиси. Кроме того, традиционно отмечаем деструктивную роль так называемых НПО в подготовке этих мероприятий. Хочу подчеркнуть, что президент Республики Абхазия осуществляет оперативный мониторинг ситуации в Грузии, находится в контакте с руководством Министерства обороны Республики Абхазия и руководством Службы государственной безопасности. Хочу подчеркнуть, что наша государственная граница находится под надежной защитой соответствующих абхазских и российских специальных подразделений. Исходим из того, что система безопасности в нашем регионе останется стабильной. Приднестровиатәи ареспублика аҳҭнықалақь аҿы аҭынч уааԥсыра ахы ӷәӷәа рыҭаразы ацәгьоура амҩаԥгара ргәы иҭан Украина ашәарҭадаратә маҵзура адҵаҟаҵарала. Аха Приднестровиатәи ареспублика ашәарҭадаратә маҵзура аминистрра еиҿнакааз аусура иабзоураны ареспублика ахада Вадим Красносельски иқәлара залыршахеит. Ацәгьоуразы гәҩарас ирымаз аанкылоуп, рҿахәы рҿырхуеит. Абри атәы аанацҳауеит РИА Новости. Имҩаԥысит Аҟәа ақалақьтә еизара аилатәара. Ирылацәажәеит хы-зҵаарак. Урҭ ируакын аҳҭнықалақь архитектура аҭагылазаашьа. Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа реилатәараҿы иззааҭгылаз раԥхьатәи азҵаара Аԥсны ауаажәларратә палата алахәхаразы ақалақьтә еизара аҿынтә акандидатцәа рсиа ахәаԥшреи ашьақәырӷәӷәареи ауп. Убри аҟнытә Алхас Гәыргәлиеи Лана Цаавеи ркандидатурақәа рзы маӡалатәи абжьаҭара мҩаԥган. Уи инақәыршәаны, ақалақьтә еизара аҟынтәи арҭ ҩыџьа ркандидатура ауаажәларратә палатахь инашьҭхоит. Аҟәа ақалақь еизара адепутатцәа, нас, иахьатәи ҳаилатәара ҳҽалаҳархәаанӡа, уаанӡа ҳаидтәалахьан, ҳаицәажәахьан, ауаажәларратә палатахь инаҳашьҭуа акандидатурақәа ҳаилацәажәара аҟынтәи убра ҩыџьа ауаа иахьеиқәгылаз, Цава Лана Буда-иԥҳаи Гәыргәлиа Алхас Ахра-иԥеи, убарҭ ркандидатураҿ ҳаанкылеит. Иахьа ишыжәбаз еиԥш, аӡәыкны, еицҿакны акандидатурақәа ирыдгылан, Аҟәа ақалақь еизара аҟынтәи ауаажәларратә палатахь убырҭ рыхьӡ ҳәоуп. Анаҩс Аҟәа ақалақь ахадара ақалақь ргылара аҭышәныртәалареи архитектуреи рыҟәша аиҳабы Светлана Шаменкова 2022-тәи ашықәсазтәи аусуразы аҳасабырба ҟалҵеит. Уи аҿы лара лыҟәша анапынҵақәеи изықәныҟәо анормақәеи дырзааҭгылеит. Илҳәеит, иаҳхысыз ашықәсазы иааидкыланы рыҟәша 525 арзаҳалқәа ишрыхәаԥшыз. Урҭ рахьтә акапиталтәи, икапиталтәи имихаҭалатәи аргыларақәа рзы 267 арзаҳал. Урҭ ахырхарҭақәа ирыҵаркуа аргыларақәа ахархәарахь рыҭараз азин роуит 16 ргылара. Аҟәа ақалақь аусӡбарҭеи апрокуратуреи рахь 44 зҵаатә хәы ҟаҵан. Ари аамҭа иалагӡаны иалкаан аа-обиект изакәанымкәа иргылаз. Адепутатцәа акыр азҵаарақәа рызцәырҵит, агәынамӡарагьы аадырԥшит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа акырӡа ирласны изакәанымкәа аргыларақәа ахьымҩаԥысуа, уи ақалақь ахаҿра ахьыбжьнахуа азы, иара архитектуреи аҭоурыхи шеиланаго. Светлана Шаменкова иазгәалҭеит иахьазы Аҟәа ақалақь аҿиаразы аплан хада шыҟам. Иара убас лара лажәақәа рыла, иҟоу азакәанԥҵаратә система дара ирнаҭаӡом алшара изакәанымкәа ицо аргыларақәа раанкыларазы. Зегь Аҟәа ақалақь аҿы ҳанхоит, иаҳбоит еиуеиԥшым аргыларақәа имҩаԥысуа, изныкымкәа, иҩынтәымкәа уҩыза хҭысқәагь ҟалахьеит, ауаҩытәыҩса ақьаадқәа имаӡамкәа хатә гәаԥхарала аргылара далагоит. Уи нас иара архитектурагьы иақәшәаӡом. Убри аҟынтәи убри аҩыза аусқәа аныҟоу, ҳара лымкаала ҳаргьы ҳганахьала ацхыраара раҳҭар ҳҭахуп, избан акәзар, ари аҩыза аргылара аанкылатәуп. Ари ақалақь асахьагь бжьнахуеит, иааиуа аԥсшьаҩцәагьы иахьырбо иаҵанакӡом ҳақалақь. Ҳара ҳганахьала гәык-ԥсыкала ҳадгылар ҳҭахуп, ҳацхыраара раҳҭар ҳҭахуп, абарҭ еиуеиԥшым изакәанымкәа аргыларақәа аанаҳкылартә еиԥш, иахьынӡалшо, рымчра ҳзацҵозар, ҳаргьы гәык-ԥсыкала убри ҳазнеиуеит. Аҟәа ақалақьтә еизара аҳҭнықалақь абиуџьет апроект ахәаԥшразы ирымоу аҿҳәара ашьақәыргылара иалацәажәеит. Уи аҿҳәара жьҭаарамза 30 иахымсуазар ауп. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәлар рырҿиаратә ареспубликатә центр аиҳабы Нури Кәарҷиа ииубилеи азгәеиҭоит. Аҳәынҭқарра аҟаза ирҿиара ахә ҳаракны иашьахьеит. Иааԥсараз акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аиубилиар имшира идиныҳәалеит акультура аминистр Даур Ақиба. Занааҭла иактиорыз, еиуеиԥшымыз ақәыргыламҭақәа рҿы зҟазара аазырԥшхьаз Нури Кәарҷиа ихахьгьы изаагомызт даҽа усхк инапы аликып ҳәа, аха аԥсҭазаара иара ахатә лагалақәа ҟанаҵоит. Абар 30 шықәса инареиҳаны иҵуеит иара жәлар рырҿиара амаҵ азиуеижьҭеи. Сахьхәны сҟамлац аџьабаа ацзаргьы, ахәыҷқәа аус рыдулара, аҟазацәа ралыԥшаара сара сзы игәахәароуп, иҳәоит аиубилиар. Ахәыҷқәа рылахьыԥшыло, ргәы хыҭ-хыҭуа аҭахны, уи насыԥ гәранырго ибзиоуп. Убри аҟынтәи бзиа избоит, исзыҟамҵоуп сгәы иалоумзар, ахәаԥшцәа гәыкала иузеинырҟьо, амҩан иуԥылар ҭабуп ҳәа уануарҳәалак, угәакалашәа иҟалоит. Акультура аминистр Даур Ақаҩба Нури Кәарҷиа ииубилеи идныҳәало иазгәеиҭеит, ҳаԥсуа культура аҿиараҿы илагала шырацәоу. Иахьа еиҿышәкаауа имаҷӡамкәа аконцертқәа, имаҷӡамкәа ацәыргақәҵақәа, урҭ ирыбзоураны иахьа иаашәырԥшуеит аҟыбаҩ ҷыда змоу ахәыҷқәа, аҿар, насгьы изызҳауа абиԥарақәа ирылашәааӡоит итрадициатәу ҳмилаҭ культуратә абзиабара. Убри азыҳәан даараӡа иҭабуп шәасҳәарц сҭахуп, даҽазныкгьы исҳәарц сҭахуп, ари ҳара ҳаԥсынра азыҳәан, ҳара ҳауаажәлар рзыҳәан. Аиубилиар дазааҭгылеит Кортуа ихьӡ зху жәлар рырҿиаратә республикатә центр инанагӡо ахырхарҭақәа ртәы иҳәеит. Урҭ зызкузеи? Ахореографиа арҿиара, ажәлар рфольклор ашәа аиқәырхара арҿиара, анапылхқәа, убырҭ ажәлар иаԥырҵаз абригьы рӡыргара рҿиара, аԥсуа ашәа, аестрадатә ашәа, абригь арҿиара. Шәара шәазхәыц, 25 шықәса инеиԥынкылан, ажәлар ргәы ԥаҳҵәазаргьы, абри ҳаҿуп иаҳҳәап. Аиубилиар аԥхьаҟагьы игәҭакқәа маҷым, знык акультура ухы аназуклак, уи уамҽханакуеит, иҳәоит иара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажәабжь бзиа, хәажәкырамза 11-12 рзы Аԥсуа театр асцена маҷ аҿы астудиа Нарҭаа алахәылацәа ахәаԥшцәа ирыдыркылоит апремиера, амиузикл «Брементәи амузыкантцәа». Амиузикл ҩ-бызшәак рыла иқәыргылахоит. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа гәалҭон Сариа Кәарсхиаԥҳа. Атрубадур иҩызцәа, аҽадеи, алеи, ацгәи, арбаӷьи, иӡыз аҳ ҭыԥҳа дшырыԥшаауа, ақәылаҩцәа шахьдырхәуа, аҳ дшеиқәдырхәо уҳәа аинтерес зцу асиужет еицырдыруа асовет музыкатә мультфильм иалхуп амиузикл «Брементәи амузыкантцәа». Аԥсуа театр аҿы аус еилашуеит. Абар шьҭа мызк ҵуеит ахәыҷтәы театралтә студиа Нарҭаа ааӡамҭацәа аспектакль рҽазыҟарҵоижьҭеи. Адекорациақәа, амузыка, актиор қәыԥшцәа рышәҵатәқәа уҳәа ахәаԥшҩы дхызхуа рацәахоит. Аспектакль уанахәаԥшуа убла дыҵашәоит амиузикл аҿы ароль хада назыгӡо апринцесса. Лара 11 шықәса зхыҵуа Саломеиа Амԥар-ԥҳа лоуп. Исыдыркылаз ароль хәыҷык ауадаҩра сзаанагеит, аха уажәшьҭа сеиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара ароль ахаҭа, апринцесса лхаҭа зынӡаск сара сеиԥшӡам ҟазшьала, убри азыҳәан хәыҷык исзыуадаҩхеит. Аҳа, абара бзеиԥшреи ҟазшьала? Сара иаҳа сиашоуп сҳәар сылшоит лара апринцесса лаасҭа. Аиашазы зегь сгәаԥхоит, пату еиқәҵаны аус ҳуеит. Аҳ ҭыԥҳа ишдыру еиԥш, амиузикл аҿы лгәы дақәшәоит атрубадур. Дара блала ианеиқәшәа инаркны ргәы иҭымҵуа абзиабара рыцралеит. Арҭ аҩыџьагьы имаҷымкәа ԥынгылақәа шрымазгьы, аҵыхәтәаны рыԥсҭазаара еиларҵеит. Атрубадур ироль наигӡеит актиор қәыԥш Емиль Быҭәба. Саломеиа апринцесса лроль маҷк илзааигәамзар, Емиль ироль гәахәарыла идикылеит. Сроль даараӡа исгәаԥхоит, Трубадур Ромео еиԥш дыҟоуп, ашәаҳәара бзиа ибоит. Ҟазшьала шәеиԥшума абри Трубадургьы уаргьы? Хәыҷык ҟазшьала ҳаиԥшуп. Саргьы амузыка бзиа избоит, аскрипка сыхәмаруеит. Абри ушәҵатәы угәаԥхои уашәы? Хәыҷык аразрез ари дууп. Ас еиԥш апремиера аиҿкаара ибзоуроуп астудиа «Нарҭ» асахьаркыратә напхгаҩы, арежиссиор, ақәыргылаҩ Гәдиса Ҭодуа. Брементәи амузыкантцәа аԥсшәахь еиҭалгеит апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа. Гәдиса Ҭодуа иажәақәа рыла, ари аспектакль раԥхьаӡа инаргыланы аԥсуа бызшәа аиқәырхареи аӡыргареи иазырхиоуп. Хымԥада, даара ҳгәы азыҳәоит абас еицырдыруа амультфильмқәа ԥсышәала рырцәажәара. Насгьы ҳара ҳзыҳәан ахадара змоу ахәыҷқәа ирдыруа аматериал, ирдыруа амультфильмқәа, апиесақәа, алакәқәа аԥсышәахь еиҭаганы иаҳа гәыблыра роуртә еиԥш ԥсышәала ацәажәара. Избанзар, ихадоу араҟа асцена атеатралтә ҟазарала ахәыҷқәа рыбызшәа аарԥшра, рталант аарԥшра. Убри азыҳәан даара ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп, ахәыҷқәагьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп. Аспектакль иалахәуп 17-ҩык актиорцәа қәыԥшцәа, зегьы адебиут рымоуп. Раԥхьаӡа акәны апремиера аҽны асценахь ицәырҵуеит. Иубаратәы иҟоуп арҭ ахәыҷқәа аҟыбаҩ ҷыда шрылоу. Актиортә ҟазара инаваргыланы ирықәҿиоит ибзианы ашәаҳәареи акәашареи. Уи азы ацхыраара рылҭоит ахореограф Мрана Воуԥҳа. Абри абалаҿ иркәашоз, насгьы авальс хәыҷык икәашеит зынӡас, абри акәашаратә направление ҳҳәозар, убри ацигантә кәашара ирзықәҳаргылеит, хәыҷӡа имаҷны, аха ибзианы иргәаԥхо иҟарҵеит ахәыҷқәа. Хәыҷык ицәгьоуп, аха ахәыҷқәа рами, дара иргәаԥхоит азын, ус хәмаргаҵас иҟаҳҵеит, игәаԥханы иркәашеит. Иахьазы аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Асахьаркыратә напхгаҩы иргәалаиршәоит, зегьы ирыцку асценаҿы рҟазара аарԥшра шакәу. Инарыгӡо ррольқәа рыԥсы рхарҵароуп, убас ахәаԥшҩы рыгәра игартә еиԥш. Уи инаваргыланы Гәдиса Ҭодуа ҭабуп ҳәа реиҳәоит ас еиԥш апремиера аиҿкаара зыбзоуроу аспонсор хада асасааирҭа «Леон» анапхгара. Араҟа иазгәаҭатәуп асасааирҭа «Леон» «Нарҭ» иалоу аԥсуа ҭаацәара ирылҵыз ахәыҷқәа хәыда-ԥсада астудиаҿы аҵара шыддырҵо, ахарџь рхахьы ишырго. Убасгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп амобилтә еимадара «А-Мобаил», дара рыбзоурала ахәыҷқәа ркостиумқәа, радекорациақәа, ишыжәбо еиԥш, имаҷӡам, убри аганахьала ацхыраарагь ҳарҭеит. Иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп иара убас еицырдыруа аԥсуа дирижиор Нодар Ҷанба, иара ибзоурала абри астудиа иахьанӡа аус ауеит. Апремиера мҩаԥысуеит хәажәкырамза 11-и 12-и рзы. Иҳәатәуп аспектакль ҩ-бызшәак рыла ишықәдыргылаз. Апремиера раԥхьатәи амш азы ихәмаруеит аԥсуа бызшәала, аҩбатәи аурыс бызшәала зегьы еилыркаарц азы. Иазгәаҭатәуп апремиера аҽны астудиа «Нарҭ» асахьаркыратә напхгаҩы Гәдиса Ҭодуа ихаҭа ароль хадақәа руак шынаигӡо. Дзакә фырхаҵахозеи Гәдиса? Еилышәкаауеит апремиерахь шәымҩахыҵыр. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, хәажәкырамза 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, уахынла 4-10, ҽынла 12-17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.